Sige na po. Hold on our hands and feel the presence of the Lord. The Father, the Son, the Holy Spirit. Lord God, we thank you for this day that you have given to us. Lord God, birthday karon sa among special friend na si Karen Baviera. Lord, i-bless unta nimo siya, pati niyang pamilya. Ug unta Lord God, kining food na sa mga tubangan karon, maghatag sa amo og nourishment og makatabang sa amo og open mind sa mga close ang mind sa akong mga friend. Lord God, thank you. Init lagi. Init lagi dara. Nga naman. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday! Happy birthday! Sige na, pangalan mo, girl. Buwang na buwang ako Forever. Lagyatag ba ito si mong papa? Wait lang ba yan? Sal. Birthday ka rin. Ang picture ako. Ay, birthday! Happy birthday! Dati Sal. Aray. Birthday! Ako galing di ka rin na. Pwede na. Pwede na. Pwede na, go! Ian! Chapter.